သာသနာသတ်္သလောကတာဝုဒ္ဓိဘဝတုတပ္ပဒာသာသနာပိစာလောကင်္စဒေဝရခန္တုတပ္ပဒာသာသနာသတ္သပရိယပတိပပရိဝေရဟုစွာသောသုံးရသောသာသနာရောမြတ်ကြီး၏၎င်းလောကသတ္သလူများပေါင်းဟုစွာသောလောကကြီး၏၎င်းဝုဒ္ဓိတဏိတခြားဒီရလာသို့တိုးပွားခြင်းသည်ဟွန်းတုဖြစ်ပါစေကုန်တည်းသာသနာပိစပရိယပတိပပရိဝေဒဟုစွာသောသုံးရသောသာသနာရောမြတ်ကြီးကို၎င်းလောကင်္စလူများပေါင်းစွာသောလောကကြီးကို၎င်းဒေဝသမုဒိနာဥပပတိနတိဟုသောနာမများပေါင်းတို့သည်သဗ္ဗဓာခါခသိံရခန္တုစောင်းရှောင်းနေစာမကြပါစေကုန်တည်းမြန်မာပြည်သည်ဗုဒ္ဓဘာသာထွန်းကားသောနိုင်ငံဖြစ်တဲ့မြတ်စွာဘုရားပရိနိဗ္ဗာန်ဆံယူတော်မူပြီးသည့်နောက်တိဟောခေတ်မှစ၍သာသနာအစင်းစဲထွန်းကားလာသောတိုင်းပြည်နိုင်ငံများတွင်မြန်မာပြည်သည်ထွန်းကားသောနိုင်ငံဖြစ်ထွန်းကားသောနိုင်ငံဖြစ်သောကြောင့်ပရိယတ်တိသာသနာသည်ခိုင်ခိုင်ခန့်ခန့်ပြည့်ပြည့်စုံစုံလုံးလုံးလောက်လောက်ယနေ့တောင်တည်ထောင်နေသောတိုင်းပြည်ကိုရှာကြသောအခါမြန်မာပြည်သည်အထယ်ရှားဆုံးသောတိုင်းပြည်ဖြစ်ခဲ့တယ်။ထို့အတူပရိယတ်တိထွန်းကားသလိုပฏิပတ်တိသာသနာထွန်းကားသောနိုင်ငံလည်းဖြစ်တယ်။ဒီနိုင်ငံလေးမှာစောင့်ရှောက်လာခဲ့သောသာသနာတည်လို့ရှိရင်အရေးကြီးသောအပိုင်းတစ်ခုပါလာကပရိတ်တရားတော်ဖြစ်တယ်။ပရိတ်တရားဆိုသည်ကအယံတကိုခေါ်သည်။ပရိတ်တဟူသောပုဒ်သည်အယံအတလေရာဥယျံခြံမြေတို့သည်နွားကြွက်စသောတိရစ္ဆာန်တို့မဖြစ်စည်းနိုင်ခြင်းအကျိုးငါစီးဆောင်ရန်ကာယံထားသကဲ့သို့လူတို့အပေါ်၌ဘေးရန်အန္တရာယ်မကြရအောင်ကာကွယ်ထားသောတရားတော်အားဖြင့်သာသနာတော်ကိုကာကွယ်ထားသောလူတို့အတွက်ကျမ်းမာရေးချမ်းသာရေးဘေးရန်အန္တရာယ်အရေးခတ်သိမ်းတို့ကိုကာကွယ်ပေးနိုင်သောအရာသည်ပရိတရားတော်ဖြစ်သည်ဒါကြောင့်မို့ပရိတရားတော်သည်ဗုဒ္ဓဘာသာထွန်းကားသောနိုင်ငံလို့၌ပရိတရားတော်သည်အမြဲတမ်းပါရတယ်။ဒါမို့အခုပေကြီးဆက်တဲ့သို့ကိုဟောမယ်။ဩလောကဆောင်ကြနမပေါင်းတို့တရားနာလာကြကုန်လော့။တောဆောင်နာတောင်ဆောင်နာပေါင်းမြို့ဆောင်နာရွာဆောင်နာပေါင်းယောဂိသောဘုမသောအာဂသသောနာပေါင်းတို့တရားနာလာကြကုန်လော့။မြေဆောင်နာရေဆောင်နာသာသနာတော်ဆောင်လာသမုဒ္ဒရာဆောင်လာဝလာဟကနပစ္စုံနာစတုလောကဘာလနတရားဗြမအတုရာယမအဆက်ရှိသောနတ်ဗြမအပေါင်းတို့တရားနာလာကြကုန်လောနဂါဂလုံးကမောင်းရခိုင်ဆက်ရှိသောဥပဒကအပေါင်းတို့တရားနာလာကြကုန်လောဝိဇာဇောကြီးတပတိဆက်ရှိသောသူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့တရားနာလာကြကုန်လောအိုလူပေါင်းနာအပေါင်းအပေလေးပါသတ္တဝါအပေါင်းတို့တရားနာရန်ဖိတ်ခေါ်ပါကုန်၏အကျွန်ုပ်သည်ဝိနည်းများစွာတတဝါတို့ချမ်းသာမှုကိုရှေးရှု၍ကောင်းမြတ်သောစိတ်စေနာဖြင့်ကတ္တဝါများစွာဘုရားရှင်သည်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့်တကားထာလင်ဖို့တသိမ့်ထိုက်တန်သည့်အလွန်တရားကြားရနားရခဲလှစွာသောတတသဟတာရဂါထာကိုရုပ်ဖတ်တရဆေဘာကုအကောင်းမွန်ရိုတိစွာနာကြားကြကုန်လောတကိန်းဒေဝမဟာရဇာတပိဟောတိတမာကမောသနံပါလေတိတံဂတိနာသဗ္ဗိဘဟုသင်္ဂမောသဗ္ဗိရေဝသမာတိထသဗ္ဗိကုဝိထသန္တဝံတထသတ္တမမညာယတိယောဟောတိနဗ္ဗိယောဇီရန္တိဝေရာဇရထသုစိတ်တာအထောတရေရံပိဇရံဥပေတိတတင်စဓမ္မောနဇရံဥပေတိတန္တောဟဝေသဗ္ဗိဘဝေရံတိနဘေစဒူရေပထဝီစဒူရေပါရံသမုဒ္ဒတာတရာဟုတူရေဇရောဝေဒူရတရံဝရံတိတတင်းစဓမ္မအတတင်းစရာဇာတကိန်ဒေဝမဟာရာဇာသဗ္ဗိဟောတိတမဂမောသနံပါလေတိတံဂတိနာသဗ္ဗိဘဟုတံဂမောသဗ္ဗိရေဝသမာတိထသဗ္ဗိကုဝိထသန္တဝံတတံသတ္တမမညာယတေယောဟောတိနဗ္ဗိယောဇီရန္တိဝေရာဇရထသူစိတ်တာအထောတရိရံပိဇရံဥပေတိ
ဒေသာတမောနာသရံဥပေတိသံတော်ဟွေသဗ္ဗိဘဝေရံတိနဘင်းစဒူရေပထဝေစဒူရေပါရံသမုဒ္ဒသာဒရာဟုဒူရေသရောဟဝေဒူရဒရံဝရံတိသတေသာတမအတတင်းသာရာဇာဣဒုတ်တံဒေသနာရောယောပါသောကုသကောင်းမှုယဖောဘာဂကိုတောသောနာတောင်သောနာမြို့သောနာယောသောနာယောဂဇောဘုံမဆိုအာဂတဇော မြေသောနာယေသောနာသာသနာရောသောနာသမုဒ္ဒယာသောနာဝလာကနာပစ္စုံနာစတုလောကပါလနာတရားပြမအတုရာယမနဂါကလုံးကောမယကဝိဇာဇောတိတုတိမှာစပြုရေ30ဘုံကျင်လီကုံသောဝိနည်းမျိုးစွာတတ္တဝအနန္တတို့ဟာတတ္တဝအာလုံးတို့အားအမြအမြအမြပြေဝေပါကိုအမြယူတော်မူကြပါအာလုံးကိုအမြရရေကိုစိတ်နှပြ ချမ်းသာကြသည်ဖြစ်ကြပါစေကုန်သောသမန္တာသကဝါလေသူအတ္တရာကိသံတုဒေဝတာသတ္တမမုနိရာသသာသူနာလူသကမောက္ကတံဓမ္မသောနာကာလောအယံပါရန္တာဓမ္မသောနာကာလောအယံပါရန္တာဓမ္မသောနာကာလောအယံပါရန္တာနမောတတ္တဗုဒ္ဓဝတ္တောရာတောသမ္မာသံဗုဒ္ဓတ္တ နမောတတ္တဗုဒ္ဓဝတ္တောရာတောသမ္မာသံဗုဒ္ဓတ္တနမောတတ္တဗုဒ္ဓဝတ္တောရာတောသမ္မာသံဗုဒ္ဓတ္တယေတံတာတံတဆိဒ္ဓတိတရဏတရဏဣတာလောကံတရေဝဘုံမဘုံမစဒေဝဂုဏကဏခန္ဓာပြဝတ္တသဗ္ဗကာလံဣတိအာယံတုဒေဝဝရကဏကမယေမေရုရာစေဝတံတောတံတောတံတောသဟေတုမုနိဝရဝဇ္ဇနံသောဓုမေကသမေက သဘေဒုသကဝါလေသူယောဂတိဝါစပြမနောယံမေဟိကတံပုညံသဗ္ဗတံပတ္တိသာရကံသဗ္ဗေတံအနုမောဒိတောသမေဃသာသနေရတဗမတာရာဟိတဝန္တုအရခသူဝိသေသတောသာသနာသစ္စလောကသဝုဒ္ဓိဘဝတုသဗ္ဗတာသာသနာပိစ္ဆလောကေသဒီဝရခံတုသဗ္ဗတာသာတိဟွန္တုဒုက္ခိသဗ္ဗေပရိဝါရေအတ္တနောအနိဃာသုမနာဟွန္တုသာသဗ္ဗေဟိညာတိဘိ ရာဇတောဝါသောရတောဝါမနုဿတောဝါအမနုဿတောဝါအေကိတောဝါဥဒကတောဝါဒိသသတောဝါခန္ဓုကတောဝါကန္ဓကတောဝါနိခတတောဝါဇနဗဒါရောဂတောဝါအတ္တဓမ္မတောဝါအတန်ဒိဋ္ဌိတောဝါအတ္တပုရိသတောဝါသန္ဓဟတိအတ္တမိကဂောဏဂုကုရာဧဝေစီကမနိသဗ္ဗာတိပိ เอสาตะเรสาทุกขระมเหิงสายะคะระคะตาจิหินานาเปอะตวานานาโรกะตวานานาឧបัตตวะตวะระคังนันตุยามิงคลังตวาตะตะอิสิงตายินตุตะเทวกะตวะธานานาติกะสันติถะเตนติสะมิงคลังเดติตังเทวะเทวินาตะวะปาปะวินาตะนังตะวะโลกะหิตัตถายะมิงคลังธัมมนามะเห เอวเมตุตังเอกังตมยังภควาตาวัฏฐิยังวิหารติเยตาวนิอนัตถะเปนิกัตตะอารามเมอถาโกอัญญตระเทวดาอภิกันตารัตติยะอภิกันตะวนาเกวลากัปปังเสตวนาโอภาตตวาเอนะภควาเตนุภาติงกามิอุปาติงกะมิตวาภควันตังอภิวาตตวาเอกมันตังถาติเอกมันตังทิฏฐะโคสาเทวดาภควนังกะถายะอิสสะภาติ ဘုဒ္ဓေဝမနုဿာသမင်္ဂလာနိအစိန်တယောအာကင်္ဂမနောသတ္တထာနံဒွေမင်္ဂလာမုဒ္ဓမံအတိဝနာသဘာလနံပဏိတာနိသတိဝနာပူဇာသပူဇနိယနာဣဒ္ဓမင်္ဂလာမုဒ္ဓမံတိရူပဒေသာဝါသောသပုပ္ပေသဒ္ဓပုညတာအတ္တသမပဏိတိသဣဒ္ဓမင်္ဂလာမုဒ္ဓမံဘာဝတေသသေပင်းသဝိနယောသသုတေခိတော သုဘာတိတာသယာဝါသဣဒ္ဓမင်္ဂလာမုဒ္ဓမံမာတာပိတုဥပဒနာပုဒ္ဒတာရသသင်္ကောအနာကုလသကမ္မန္တဣဒ္ဓမင်္ဂလာမုဒ္ဓမံဓာနိသဓမ္မစရိယသညာရကနိသသင်္ကောအနဝဇာနိကမ္မန္တဣဒ္ဓမင်္ဂလာမုဒ္ဓမံအာရတိဝိရတိဘာပမစ္စပါဏာသတံယမောပမာရောသဓမ္မေတုဣဒ္ဓမင်္ဂလာမုဒ္ဓမံ ခန္တီသသောဝိသတ္တသမနာနိသသဒနံကာလေနာဓမ္မတကိသဣဒ္ဓမင်္ဂလာမုဒ္ဓမံတပောသဓမ္မစရိယံသာရိယသစ္ဆနာသဒနံနိဗ္ဗာနသစ္စီကိရိယသဣဒ္ဓမင်္ဂလာမုဒ္ဓမံ
Hotada loga dame isaitan yata nagamli. Adoga urazan kema itamingla mudaman. Itadi dani katoana dabada mabara sida. Sabada to ting. Kisandi dan deza mingla mudaman. Mingla do dan etitan. Penidana do pataya data dada dada barmio. Dada uba barmio. Dada bermata barmio ti. Tamadenta barmio biza mabre sage lokata sariyam. Nyadata sariyam bodata sariyam di. Dezo sariyayo besima bawe. Kava wogan dein zaden bine kamnam brana sariyam bori banenge. Mara wiziyam da benyuda nyana bli wedan. Tamasaka podana. Noa logo dara dame di. Sabe bi me boda gune aweze doa. Vedali ya tidu bagaran dare du diama rade bare dankarondo ayadama ananda tirowiya karunya saitan upatabedoa kodi dada dahade du saka wale du devata yadanam degnandi yensa vedali ya pure roga manutta dukkha sambuddhan dividan bayan khaipa mandara dabedi bare dan damna mahe Yani da Buddhani, the Magdani, Bomani, wa Yani, wa Andalike, Tabewa, Buddha, Dumna, Bondu, Atobi, Tegesa, Dunandu, Badi, Dan, Tadmahi, Buddha, Nida, Meta, Tabe, Medan, Karota, Manodia, Bazaya, Diwasa, Radosa, Harali, Yevle, Tadmahi, Nerekata, Abamada, Yangesi, Waitan, Iranwa, Hurawa, Tegeduwa, Yang Radana Banidan na Nodama Adita Tagina Idambi Bode Radana Banidan Idena de Sena do di Hodu Kayan Wiragan Amadam Banidan Yede Zaga de Jamuni de Mahito Na De Na Damena Damadengesi Idami Dami Radana Banidan Idena de Sena do di Hodu Yam Boda de Tobri Wona Yidu Saint the Mari Manani Kenya Mau Maina dena the more now is the di idami dame, redena vina edena de sena du di odu. Ye bogalata, the dambatata, satari, etari, yugani, hundi de kinea, du dada, dawaga, ede, du denani, maplani, idami dange, redena mlina edena de sena du di odu. Ye do bayo da mana daranlena, negami no gorama, dalanami. De Badi Bada Amadan Wegesha Lada Muda Nebudi Bonza Mana Idami Dange Redana Banida Idena Desena Dudi Hodu Yetenda Kilo Patawidi Dodia Sadobi Wadi Adam Bagambi or the two Mandavudi Dawadami Yori Adisani Awesa Badali Idami Dange Redana Banida Idena Desena Dudi Hodu Yeri Adisani Viva Wiyandi Kambira binye na dure di dani ke zavire hondi buddha madda na de bo antama mariyan di idam di dange redanam di na ede na dese na du di hodu dhavata dadanam dabdaya diyadu dhamma zhida bondi dhagaya de diwezi ke zi ten sa di labdhan wabi ya dhadi ke si saduha baye hiza vipa modo sasavitanani abhava gado Idami dange redanam lina, idena de sena du di hodu. Gainsa bido, kamangarodi. Baba gangaye na wasa uda se dadawa. Ababo to dadab de sadaya abavada. Jaydab dada woda, idami dange redanam lina, idena de sena du di hodu. Wana bagome atabudi dege. Ema na ma de patamatame game, the two man de mawara adi di nevana game, Barmahi daya idani bode, redanam dina edena de sena du di odu, wara warenu, wara do wara haro, no daro de mawara adi di, idani bode, redanam dina edena de sena du di odu, kinam burana noana di lambo, urata seita, Yatike boatame, jekina, biza, awironi, sanda, nevandi, dira, yatiam, divo, idain dange, redanamina, edena, de sena, du di hodu. Yani da, budani, the magdani, bomani, wa, yani, wa, andaleke, da tagadan, siwam, no da, buzi, dan, bodanama, dama, du di hodu.
Yanida, Buddha, ni, the Magdani, Boma, ni, Wayani, Wandaliki, Tatagadali, Wamluda, Buzi, Dan, the Manamadama, Dudi, Hodu, Yanida, Buddha, ni, the Magdani, Boma, ni, Wayani, Wandaliki, Tatagadali, Wamluda, Buzi, Dan, Sanganamadama, Dudi, Hodu, Yerana, Dutan, Niti, Dan, Yadanu, Bawado, Rekani, Wada, Dindi, Pendanam, Yami, Seva, New Yosando, Radi, Niwa, Madandi, Do, Dukang Dodi Dodosa, Babangan Sina Badadi, Iwa Madi, Gunu Bidam, Predan Damna Mahe, Karania, Madagulena, Yanda Dandam Brambi, the Mesa, the God Udusa, Dudusa, Duedosa, the Muru Nadi, Mani, Tando the Gosa, Duerosa, Abagay Dosa, Danuka Odi, Sandari Yosa, Nibagosa, Abagavo, Guleto, and Nanugado. Naza Koda, Madare, Gain, Si, Yena, Wenu Bere, Uba, Wadeyon, Tuki Noa, Kemi No Hondu, Zava, Dada, Hondu, Tuki Tada, Yegezi Bana, Buddha, Dida, Dawa, Tawarawa, Noa, Dida, Digawa, Yewa, Manda, Mesima, Radaga, Nuga, Tula, Taitawa, Yewa, Adaita, Yewa, Dure, Watandi, Owe, Dure, Buddha, Wa, Tambu diwa dava dada gondu dukita da na baro baran nigo veta nadi menyeta katasina kesi diarodana padiga denya nyanya menyata doka meseya madaya tani yam bodan mayuta ega bodha manureke e wombi dava budi du manatan bawe aprimana medesa dava logatme manatan bawe aprimana Odaadosa, Didiasa, Adambaram, Awirama, the Badam, Taitansaram, Nidai Noa, they are no Yawa Dada, we da Medo, E Dandadin Adaitea, the Mamida, we are Amira Mau, Taitesa Nubakma Dila, Wadadanina, Dambano, Amidu Winia, Geda, Narizado, Gava, they are Bunaredi, Meda, Dodaneti Dam. Saba, divita, zadina, leba, mandag, danwiya. Yana, dedi, widangoran, dedi, sabi, paridiam. Anna, kedami, dabada, dabada, daba, bani, nan, daba, dobi, niwaridi. Paridan, damna, mahe. Wiru, beke, hi, me, madam, madam, eavde, hi, me. Sabia, bode, hi, me, madam, madam, ganagonma, ge, hi, sa. A barge he may, madame, madame, we barge he may. Sadode he may, madame, madame, hope de he may. Mama a bargo hang thee, mama hang thee, do bargo. Mama sadogdo hang thee, mama hang thee, bogdo. Sabe dada, sabe bana, sabe buddha sa gila. Sabe badarani badandu magesi, baba magama. Abamano bodo, bamano demo, mano dango, mana, hondani, the reza bani, he wisiga, the dabdi ona navi, the rapumudika, Kadami rekha, Kadami predabli, nandu budani doham, namo bagoa do, namo tadana, damadam bodanam, doham namo bagoa do, namo tadana, damadam bodanam, doham namo bagoa do, Namo Tadana Dhamma Dhambodana Khanda Paridhan Neti Dham Burendam Bodhi Dhambare Nebada Mora Yoniyam Yena Dhamwi Dharekam Ha Tadana Vanesara Sira Dhamwaya Mandavi Neva Dekhendu Kandito Yama Mandani Ekhadam Paridhan Dhamna Mahe Udhityam Sekuma Ika Raza Hreda Vono Dhoiva Bhado Dhamdan Madami Hareda, one arm, Tuiba, Badan, Dizago, da, we are the Moody with them. Ye, Vimana, we're the good about the maid, Dimin, the more, Dizaman, Palian, do Namadu, Bodana, Namadu, Bodia, Namo, Wimo, Dana, Namo, Modia, Imando, Bredan, Gadoa, Moro, Sereti, Ethana, Abedian, Sakuma, Ikaraza, Hareda, one arm, Tuiba, Bado, Dan, Dan, Namadami, Hareda, one arm, Tuiba, Badam. Yeza, go da, we are emu, radde. Ye, yamina, we're a good, the bottom, eh, dim in the mo. Yeza, man, bali, and do no madu, go dana, no madu, bodia. No more, mo dana, no more, mo dia, imando, bredan, gadoa, moro, waza.
Magabi Mora Braidani Titam Burendam Bori Damare Nebada Wada Zadiyam Yada Dezena Dawagi Mada Dawuzi Terada Dari Bodada Logana Tena Badidam Kabtaye Mahadezam Braidandam Namahe Ati Loge Dilaguno Disang Dosea Nodea Dena Desena Kami Disagiri Amnudaram Awezedwa Dama Plan Daredwa Boba Gesini Disapla Modaya Disagiri Amagadham Tandi Beka Abarana Tandi Bara Awensana Mada Bidaza Nikandaza Dawira Plikma ถ้าติเสกเดเมชัมมาบิลิโตติขิเวเสติตอลาตะกระไตตานิอุตกัมปัตตวายะถาติขิติเสนาเมตโมนัตติอิตาเมติสะบารมีวัฏฏะปริฏฐังเนติตังยะตานุตระเนนาปิยันดาลิเขปิปานิโนปริฏฐะมารีกะสันติภูมิยังวิยะตัปปะราตาวปะระวาสาลามาระกาสวารีตัมโมวา ကနာနာနာသမုဒ္ဒနံပရိဒန္တံနာမဟေဧဝမေသူတံဧကံသမယံဘဂဝါသဝတိယံဝိဟာရတိဇေတဝနေအနာထပိဏိကသအာရမေတတရာခောဘဂဝါဘိက္ခုအာမန္တေတိဘေခောတိဗာရန္တေတိဒေဘေခုဘဂဝါတောပစ္စာသောတုံဘဂဝါဣဒါတဝောသဗုဒ္ဓဗုဗံဘေခဝေဒေဝသူရသင်္ဃမောသုံးပါးပြုလောဟောတိ ထာကောဘိခဝေတကောဒေဝနာမိန်တော်ဒေဝေတာဝရိနေအာမန္တေတိသစေမာရိတဒေဝနာသင်္ဃာမကဒါနံဝဥပ္ပဇေယဗယံဝါသံမိတတံဝါလောမန္တောဝါမမေဝတတမေတမေတစ္ဆကံဥလောကေယထမမံယောတစ္ဆကံဥလောကေယတံယံဘုဒ္ဓတိဗယံဝါသံမိတတံဝါလောမန္တောဝါသောဝိယေတတိနောစေမေတစ္ဆကံဥလောကေယထ ထဗဇာဝိဒ္ဓဒေဝရာဇသတ္တဇကံလောကေယထဗဇာဝိဒ္ဓဟိဝေါဒေဝရာဇသတ္တဇကံလောကေယတံယံဘုဒ္ဓတိဗျံဝါသံမိတတံဝါလောမံသောဝါသောဝိယေတတိနောစေပဇာဝိဒ္ဓဒေဝရာဇသတ္တဇကံလောကေယထအထဝရုဏသဒေဝရာဇသတ္တဇကံလောကေယထဝရုဏသဟိဝေါဒေဝရာဇသတ္တဇကံလောကေယတံ ยัมพุทธติเมยวาสัมมิตตังวาโลมังโทวาโทวิเยตติโนเสวรุณัตตะเทวราชาตตะตะสะกังโลกยัตถะอิตานัตตะเทวราชาตตะสะกังโลกยัตถะอิตานัตตะหิวะเทวราชาตตะสะกังโลกยัตถังยัมพุทธติเมยวาสัมมิตตังวาโลมังโทวาโทวิเยตติจังขอปานะเบขเวตะกะตะวาเทวานะเมนัตตะสะกังโลกยัตถัง ပဇာပိတဝါဒေဝရာဇသတ္တဇကံလောကေယတံဝရုဏတဝါဒေဝရာဇသတ္တဇကံလောကေယတံဣတာနတဝါဒေဝရာဇသတ္တဇကံလောကေယတံယံဘုဒ္ဓတိဗျံဝါသံမိတတံဝါလောမံသောဝါသောဘိယထာဘိနောဘိယထာတံခေသာဟေတုတေကောယိဘိခဝေဒေဝနာမိန်တော်အဝိတရာဂောအဝိတဒောသောအဝိတမောဟော ဣရုသံမိဥတ္တရာတိဖလာယိတိအင်္စာကောဘိက္ခုဧဝရာမိသဇေတုမာကံဘိက္ခုအရိညကဒါနံဝါရုခမူလကဒါနံဝါသုညာကာရကဒါနံဝါဥပ္ပဇေယဗျံဝါသမိတတံဝါလောမံသောဝါမာမိဝတ္တသမေသမေနုတရေယာထဣတိပိသောဘဂဝါအရဟံသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဝိသာသရဏသမ္ပန္နောသူဝေတောလောကဝိတု အနုတ္တရောပုရိသဓမ္မသရတိသထာဒေဝမနုဿနံဗုဒ္ဓောဘဂဝါတိမမံယောဘိခဝေနုတ္တရတံယံဘုဒ္ဓတိဗျံဝါသမိတတံဝါလောမံသောဝါသောဝိယေတတိနောစေမံနုတ္တရေယထာထဓမ္မနုတ္တရေယထသုခါတောဘဂဝါတာရမောတန္တိတိကောအကလိကောအေဟိပတ္တိကောဩပနေယိကောပစ္စတံဝေတဘောဝိညုဟိတိဓမ္မံယောဘိခဝေနုတ္တရတံ ယံဘုဒ္ဓတိဗျံဝါသမိတတံဝါလောမံသောဝါသောဝိယေတတိနောစေဓမ္မအနုတရေယထာထသံဃအနုတရေယထာတုတ်တိပန္နောဘဂဝါတောသာဝကသံဃောဝုစုပတိပန္နောဘဂဝါတောသာဝကသံဃောညာယပတိပန္နောဘဂဝါတောသာဝကသံဃောသမ္မိစီပတိပန္နောဘဂဝါတောသာဝကသံဃောယတိရံသတ္တာရိပုရိသာယုဂနိထပုရိသာပုဂ္ဂလ
Eta Bhagava Do Tavaka Tango Ahu Niyo Pahu Niyo Dekhi Niyo Ezali Karaniyo Anudaram Punya Kitan Loka Tati Sangayyo Bhikkhuye Anudara Tang Yambu Dari Vyama Samita Dhamma Loman Dova Dovye Tati Tangita Hedu Tatai Doji Bhikkhuye Randama Dhammudo Vita Rago Vita Dodo Vita Moho Abhiru Asambi Anudara Di Apala Yidi Ira Mosa Bhagwa Ira Vodwa Nadugado Atabaram Ida Dosa Data Arenye Ruka Mulewa Donya Gariwa Bhikkhuwa Anudariya Tatam Bhutam Vyanduma Ganodiya Nwase Bhutam Dariya Ta Loka Zatam Narazvam Tadaman Dariya Ta Nyanikam Dure Ditam Nwase Daman Dariya Ta Nyanikam Dure Ditam Atatangam Dariya Ta Bhunya Ketan Nodaram Evo Bhutam Daran Danan Damantang Isa Bhikkhuwa Vyanwa Samita Dhanwa Lomandova Tona Hedali Tsega Paritam Netitam Abdanehi Natata Sadhane Taru Damadi Amno Deisani Dharagi Bita Kaivi Paritanam Saladana Ahindaya Dagodiya Yane Dedi Mahaviro Paritam Damana Mahi Vibadidasa Namato Sakumanda Dadiri Mato Digidabisa Namato Dababuddha Nukampino Vidavudasa Namato Narakata Dabadino Namatu Kavutanda da Maradena Vamadino Kona Gavanata Namatu Vyamanata Vidhi Mato Kadavutasa Namatu Vipa Mouta da Sabri Yengi Rata da Namatu Teja Bouta da Diri Mato Yoyi Mantamante de Itabadu Kamlu Dhanam Yesabi Nebuddha Logiyata Vuda Vipati Dung Desana Abhidu Nata Mahanda Vita Sarada Hidandeva Mnu Dhanam Yanama Dandi Gaudama Vesa Sarana Dampana Manta Vida Dharada Edisinye Sa Dambuddha Negatata Gaudiyo Tavi Buddha Dama Dama Tavi Buddha Mahedika Tavi Dada Blu Beda Vedare Sedu Bhagada Tavi Devri Zanandi Advantana Mutamam Viha Nadan Narandi Devri Dadui Dharada Yamasa Gampo Dandi Logi Abdi Vodiyam Upendam Buddha Dhammaita Radhahi Nayaka Bhadainta Lekhan Upeda Dita Nubhizanadara Pyama Bhavaya Tupava Dabhe Demuni Kumsara Buddha Dabhe Nyuno Ede Dabhe Khina Tawazina Maha Bhava Maha Teza Maha Bhenya Mabala Maha Karuni Kadira Dabhe Tana Dukha Vandipa Nata Pleita Sa Tana Lena Sabbani Na Kati Bandhu Mahedata Dana Sahide Dino Tadivakata Lokata Tavide Parayana Tedaham Dirata Bari Vondami Puritav Dume Vasatavna Tastiva Vondami Teta Thakate Tayane Adane Thane Gamane Sabitavara Saradukhe Narekhandu Bhauta Tandi Karadu Vong Dehi Dung Rekhito Tandro Bhauta Tavabhyehi Sa Dava Roga Vini Mouto Dava Danda Bava Zito Dava Viram Dekanto Nevu Dosa Duham Bava Dedan Desena Dilena Khandi Medabalena Sa Devi Amenu Rakhandu Arogena Dukhena Sa Burati Matame Dida Vage Dandi Buddha Mahindika Devi Amenu Rakhandu Arogena Dukhena Sa Dekhena Tame Dida Vage Dandi Deva Mahedika Devi Amenu Rakhandu Arogena Dukhena Sa Besima Tamein Didavage Dandi Naga Mahedika Devi Amenu Rakhandu Arogena Dukhena Sa Uttara Tamein Didavage Dandi Yekha Mahedika Devi Amenu Rakhandu Arogena Dukhena Sa Purati Mena Tadaratho Tekinena Virunlako Besimena Virubekho Kuviro Uttaran Dhidhan Saddaro Dhimaraza Loga Bala Yadadino Devi Amenu Rakhandu Arogena Dukhena Sa Aga Tathasa Bhumata Devanaga Mahedika Devi Amenu Rakhandu Arogena Dukhena Sa Edimando Sa Yedewa Vatanda Ida Thadane Devi Amenu Rakhandu Arogena Dukhena Sa
Tabi dia we was undo, dogoroga, we not the do. Ma de bon don daraya, duki diga, you go boa. Abi wadana delay that, neza o damza, you know. Sadaro, the ma wadandi, are you or not do come la, aranadi, yado, daneti dam. Baray dam, yamana, dada, nide natana, dovana. Udagambi, we not the dizava mewa, break the am. Totina, gaba udana, yesa, dare di, denkane. Tera, denguli, mala, da loga, na, tena, badida. Kavtaye, mahadeza, braidan, dam, nama, he. Ya do, hambagini, aria, ya zadi, ya zado. Navi, zana, mi, den, se, sabana, zivida, oro, beda. Dena, de, se, na, doti, de, hodu, doti, gabada. Enguli, mala, do, dane, ti, dam. Sandare, dandaranda, nanda, badoka, we, nadane, da, da, we, sa, buzenge. Mara de nabama de ne boze doa ye si me tada di boa moda go dama. Azadi mazara biading. Amadane biangada iwa madi gunu beda nega guna denga. Oza den sa ima mandam buzing in sabana ma he. Buzing o the di denga do damana with your data. William bidi bada di buzing asa data bare. Amadu beka buzing a da de de da bada dina. Muni na dama de kada, bawida, bawligada, tamadani, benyaya, nebanea sabodi, I did not desire within another day or do dabra. Bahina desa avara, dena, nambi medina, mega da giledawa, but da nobody demada, it did not desire within a 30 day or do dabra, boozing as though done it, dam. Yandoni made down a woman linsa, your damna bought the guna da da do. Babego do the bina agandam, boda nuva winna winna damindu. Yando ni maida wa menglinsa, yozam na bod the guna da da do. Babego do the bina agandam, the man nuva winna winna damindu. Yando ni maida wa menglinsa, yozam na bod the guna da da do. Babego do the bina agandam, danga nuva winna winna damindu. Tabi dia, we was undo, dogoroga winna the do. Ma de bon don daraya. Tuki diga yuko bawa biwa na dileida. Neisan u damsa yu no sadaro dama ayu uno dukamla. Toka badasa ni doka baya badasa ne baya. Toka badasa ne doka hondu tabi bi bani no. Itawadasa ame yi damdam bonya damdam tabi liwa numodan u daba damba dide diya. Tanandaran u dadaya dilare kandu tabra. Bhavana virada undu gesandu devadagada tabe bodha bala badda beseva ninsa yambalam arhanda ninsa deze narakambalam yitabhado yangesi vaitam iranva hurava tegeduva yaladanam panitam nanodama adita thagadena idayi bodhi radanam hilam edena desena dhuti hotu yangesi vaitam Idan wa huran wa dege duwa yan redan na banidan. Na anodwa adita thagde na idam idam ya redan na banidan. Ede na zese na du di hodu. Yange di waitan idan wa huran wa dege duwa yan redan na banidan. Na anodwa adita thagde na idam idam ya redan na banidan. Ede na zese na du di hodu. Pawa du daba menglan rekhan du daba devada. Daba bauda nuba wena dara dukhi vondu de. Pawadu daba, menla rekandu daba, devada, daba, jama, nuba, we, nadra, duki, wundu de, pawadu daba, menla rekandu daba, devada, daba, danga, nuba, we, nadra, duki, wundu de, maha, karu, niko, nado, hidaya, daba, baninam, buredua, barmi, daba, bado, damodi, motama, idena, this I was in, adulde, or do dabada, zeando, bodia, mule, Bejana nandi wadano iwa miwa ziyo hodu ziya du ziya mingle abara zida banlinge di de budu bogle bi dege yaba bodana ega bado bamoda di tu ne kadan du minglan du ba badan tu di dan du kano du mudo satule dan jma sari du prekinan kaya gama wasagmam lekinan lekinam no gama bani di deb lekine Deki nani kadwana lavanda devdeki ne
Adalada, Dukita, Wurola, Boda, Dadani Aroga, Dukita, Horta, Dada, Be, Yina, Divi, Diadalada, Dukita, Wurola, Boda, Dadani Aroga, Dukita, Horta, Dada, Be, Yina, Divi, Diadalada, Dukita, Wurola, Boda, Dadani Aroga, Dukita, Horta, Dada, Be, Yina, Divi, Bobana, Dog Down, Lady, Down. तो भगवा इदिबी अरहं अरहं उदा तो भगवा अरहं दं दरणं गिसामि अरहं दं दीरदा नमामि पठमो वसीरा बगारो तो भगवा इदिबी अरहं तो भगवा इदिबी तम्मा संबुद्धो वद्दा तो भगवा तम्मा संबुद्धं दरणं गिसामि तम्मा संबुद्धं दीरदा नमामि द्वितीयो वसीरा बगारो तो भगवा इदिबी तम्मा संबुद्धो Dogwa EDB Weza Serena Dambano Weza Serena Dambano Wada Dogwa Weza Serena Dambano Daranangesami Weza Serena Dambano Dira Dan Mami Tadio Wizira Bagaro Dogwa EDB Weza Serena Dambano Dogwa EDB Dugado Wada Dogwa Dugadang Daranangesami Duga down, dira than a mami, saddo to, zira bagaro, tobagua idibi, duga do, tobagua idibi, loga we do, wada, tobagua, loga we don't, daranangesami, loga we don't, dira than a mami, besamo, zira bagaro, toga idibi, loga we do, tobagua idibi, and no daro, buddhi, that ma, darati, and no daro, buddhi, that ma, darati, wada, tobagua, No darang buri dadma darating daranangesami. No darang buri dadma darating dira dan mami. Satamo zira bagaro dogwa divi no daro buri dadma darati. Dogwa divi datariwam no danang. Datariwam no danang da dogwa. Datarangiwam no danang daranangesami. Datarangiwam no danang dira dan mami. Dadamo zira bagaro, dova idibi datadewam, no danam. Dova idibi bodo, bodo wada, dovagua. Bodan daranangesami. Bodan dira danamami, atamo zira bagaro. Dova idibi bodo. Dovagua idibi bagawa. Bagawa wada, dovagua. Bagundan daranangesami, bagundan dira danamami. Noamo zira bagaro, dovwa idibi bagawa. Dovwa idibi loga we do wada, dovagua. Loga we don't daranangesami, loga we don't dira than mami. Besamo zira bagaro, dovwa idibi loga we do. Dovwa idibi duga do wada, dovagua. Duga down daranangesami, duga down dira than mami. Sado to zira bagaro. Dogwa idibi dugado, dogwa idibi no daro, buddhi dad madareti. No daro, buddhi dad madareti wada, dogwa. No daram buddhi dad madareti. Daranangesami, no daram buddhi dad madareti. Dira dan mami satmo zira bagaro, dogwa idibi. No daro, buddhi dad madareti. Dogwa idibi dugado wada, dogwa. Dugadan daranangesami. Duga down dira than mami, saluto zira bagaro, dova idibi duga do. Dova idibi tatadewa, no dana, tatadewa, no dana wada, dova, tatarandewa, no dana, dalanangesami, tatarandewa, no dana, dira than mami, tatamo zira bagaro, dova, tatadewa, no dana. Dova di dama dambu do wada, dova, dama dambu dan, dalanangesami. Amadambo down dira dan mami, dudio zira bagaro, dogwa divi damadambodo, dogwa di bodo, bodo wada, dogwa, bodan daranangesami, bodan dira dan mami, tamo zira bagaro, dogwa divi bodo, dogwa divi arahan arahan wada, dogwa, ran down daranangesami, arahan down dira dan mami, tamo zira bagaro, dogwa idibi arahan, dogwa di bagua, bagua wada, dogwa. Bagon down daranangesami, bagon down dira than mami. No more zira bagaro, dogwa idibi bagawa. E break, dia, dogo, yupaya, dogu, gomu, yepo baga, gulagau.
ညစွာဖျားရှင်ဤဂုံတော်ကွန်ချာကိုရုပ်ပါတရဆရာတော်ကုသိုလ်ကောင်းမှုရဖို့ပါကဂောလကောင်းတောဆောင်နာတောင်ဆောင်နာမြို့ဆောင်နာယွာဆောင်နာယုကဇိုးဘုံမဆူအာကာလဇိုးမြေဆောင်နာယေဆောင်နာသာသနာတော်ဆောင်နာသမုတ်တရားဆောင်နာဝလာဟကနာပစ္စုံနာစတုလောကပါလနာစကြာဗြဟ္မာအတုရာယမ นกากะลงกุมังยะไขเวสาซอจิตะปะติมาสะปิยะ30ตะบงจินลีกงยอวินิเมยสวาตัตตวะอาลุงโตอาอะญาอะญาอะญาเปวิภาโกญะยุโรมูจะบาอาลุงโกอะญะยะยิโกเซนะพยาชันตาจะติผิจะบาเสกงโต ကုန်းတော်ကွန်ချာဆိုတာကုန်းတော်ဒီကိုကွန်ချာရက်တခဲဆိုအပြန်လှန်စီစဉ်ထားတာရှေ့ဆရာတော်ကြီးတို့အနေဒီကုန်းတော်ကွန်ချာကိုဘယ်ကားကစပြီးတော့ထင်ရှားပေါ်ပေါက်လာလဲဆိုတော့ဝန်တာနုခေတ်တွင်ကနာမည်ကျော်ကြားသောဘေးမဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီးဘေးမဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီးငယ်ရွယ်စဉ်စာတင်သားဘဝတုန်းက သူရဲ့ရှေ့အဆက်ဆက်ဆရာတော်ဘုရားကြီးထံကရခဲ့တော်နေဖြစ်တယ်။သူဆုံးခါနေတော့ဆုံးလောင်းနေတဲ့ဓကမာကြီးကစကားဆက်မိလို့မောင်မစင်းရဲ့ဈေးရောက်ရတာလည်းမကောင်းဘူး။ရောင်းရချရတယ်လည်းမကောင်းပါဘူး။ဈေးရောက်ကောင်းတဲ့နေလေးမြန်ရှိတယ်။ပေးခဲ့သမှာလို့တောင်းတော့ဘေးမဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီးရဲ့အလောင်းလျာဖြစ်တဲ့ဦးစင်းကဓကမာကြီး นี่တော့ရှိတယ်ဓကမာကြီးရွတ်ဆိုနိုင်မှာလားလို့အောက်မလေးနီးတော့ပေးသားမှာဗျာတပည့်တော်မှာဈေးရောက်မကောင်းတော့အလကားထိုင်နေရတာအပြင်းတောင်ပြေသေးရေးပေးသားမှာတပည့်တော်အဲ့ဒါရွတ်နေမှာပေါ့လို့ဆိုတယ်ဒါနဲ့ဦးစင်းကဗလာစားဝန်ယူပြီးတော့အဲ့ဒါရေးပေးခဲ့တာအဲ့ဒါရေးပေးရင်ဆိုင်ပေါ်ထိုင်ပြီးတော့အဲ့ဒီဂုဏတော်ကွန်ချာကိုသူကဖတ်တာဖတ်ရင်ဖတ်ရင်လည်းနေပြီးတော့တနေ့တခြားသိသာသာဈေးရော
ကျွန်တော်တို့ဒကမာကြီးဈေးရောက်လို့ကောင်းပြီလားလို့အမလေးကောင်းချမ်းမောင်ဈေးရဲ့ကျေးဇူးတင်လိုက်တာဒါနဲ့တပြင်းပြင်းတနေ့တစ်ချမ်းနဲ့သူ့ဆိုင်ကဟိုပစ္စည်းဒီပစ္စည်းတွေထည့်ထည့်ထည့်တယ်ရောက်လာသူရောက်တဲ့ဆိုင်ကပစ္စည်းချူးချာတာမဟုတ်စားကုန်စားကုန်မရောက်ကြတော့လည်းပါလေစီဆောင်စားပါလေသူကြက်နဲ့မြန်ရောက်လာစားကုန်စားကုန်စွာကဘယ်ရမျိုးဆိုမရောက်ရတယ်လို့မရှိဘူးအဲ့ဒါရောက်ရင်မ
ตัวเล็บโบราณนี่ที่งาจิงาไปแล้วแต่ขาดยาอยู่ตัวเดียวกันตัวรอยาดีได้มาเปิดตัวไล่ตามมาแล้วแต่นี่รอกค่ะอเมริกาโบราณอยู่ที่เป็ดตอนนั้นมันเป็ดก็สมิวมีอันทั้งงาเว่ยจุ้ยตามหมดเปียงลากันเปียงลากันแล้วทุกสิ่งงาเว่ยก็เดินงาจีเดินงาจีเดี๋ยวก็เอาเนื้อทุบไปแล้วก็หมอยู่เปียงลากันตอนต่อมาดิยัดตัวจีเดียก็ที่นี่รอกว่าดอจี ตัวก็ขอรับดีดีดีรอจีก็เสียงนี่ก็ลูกจ้างเรามาดีตัวเป็นวัยรุ่นเนี่ยเป็นอะไรมาดีอ่ะบ้าเกียร์ใจนั่งอ่ะบ้าเกียร์ใจสุรากะเชี่ยก็ตาหน้าไปบ้าเกียร์เสียรอจีเดินตรงตัวเดียวใจจีก็นอกเป็นจ้ารอใจจีเวอะคนไม่จ้ารอลูกไม่ใช่รอด้วยเนี่ยก็จำไม่ใช่เบิกเอาวันเดียวนี้ใช่เดี๋ยวดีนั่งไปสาวชงนี่ใช่เดี๋ยวมองนั่งเป็นนี่ใช่เดี๋ยวตัวท่านี่ลูกไม่ใช่ไอ้นั่งอันนี้เสียงสั่งลูกเสียงดีรอจีเนี่ยนี่
ตัวกองดอกองชาตวายละยินละยอดดัดแท้นี่ละยอดดัดตวายละยินตัวบัวอิติปิอรหังอรหังดาตัวบกัวอรหังดังตระนังเกสามีอรหังดังดีละดันมามีปฐมวิธีละบากาโรตัวบัดยอดนี่ตัวปะซะละกามนี่ดีกองดอกองชายอดนี่ยาจินดีตัวพอเกปิออนี่ตวายละยอดละดอกตัวตมะจีติกะอดอจีลาได้คําเวรุจีสิลุเมลุจังสีปิ๊ด ကလန်းလန်းကမိုးနှံကြုံကြီးတွေရတဲ့ကစောင့်ပြီးတော့ကြည့်နေကြတော့သူတို့ကယွန့်သွားတယ်အတော်ကြီးတယောက်တည်းမဟုတ်တော့ဘူးသူ့နောက်ကလည်းတဏှာထန့်လာတဲ့ပလိတ်တယောက်ရှေ့ကလည်းပလိတ်တယောက်အမဲမတော်မတော်အောင်လုပ်နေတော်အောင်လုပ်နေအပြစ်ခံရလိမ့်မယ်ဒီမိမကြီးကမညံ့ဘူးသူကပလိတ်တွေကိုခေါ်လာခဲ့တာကွာတို့ကစောင့်နေမှပြီးလို့နေမှာဆိုပြီးတော့
ตัวบ่งบิ่ดอนี่จ้ะเดถ้าอดอจีอดีนี่ก็เลยลွတ်ลွတ်ตัวเดตู่บ่ดุมาพังลงไม่ได้กูอำมันก็ตัวอดอจีอ่ะบ่ดุมาผ่องบ่ตู่เดี่ยวแท้ละแกละเอ้อยันดูก็อ่อส่องชอบดีเมียเดตู่พาตู่แล้วอ่อส่องมาบ่ตู่อ่อส่องก็กุนอกุนชาย่อแกละเอ้อเบี้ยอันตรายแลเกินเดตะคาก็อายาสิเดี่ยวเนี่ยตื้อแกเดหมอกุ้มมาต้อบ่ตะบงนี่ก็พังขันยาเดลูเลี่ยวพังขันยาเดตู่แลเดี่ยวป่าซะ တပြည့်တော့ရောက်ကတနေရာဆွဲခေါ်သွားပြီးတော့တူတော့တခုတော့တစ်ပင်ကြီးမှာခြေထားတယ်ခြေထားပြီးတော့ငါတော့တက်ပြတ်တတ်တော့မှာထင်ရဲ့ငါလှဲ့ဟိုလူသုံးယောက်တော့ဘယ်လိုကြတယ်မသိဘူးငါလှဲ့လာတော့မှာပဲလို့သူကလည်းကြောက်ကြောက်ရွံ့ရွံ့နဲ့သူတတ်တိမြတ်မှတ်တိမြတ်ဂုံတော်ကွန်ချာပဲရွတ်ပြီးတော့နေတယ်သူ့လှဲ့မကြနိုင်ဘူးဟိုလူတွေဘယ်လိုဖြစ်တယ်လဲမသိဘူးတနတ်တန်တော့မကြသေးဘူးသဘောကသူ့
ตัวรอสู้แล้วตูฉีทาแต่โจจิฉีไปแล้วลั่นเลยผีไปแล้วลั่นเลยเด้อไอ้ดาตูเนี่ยเล็ดตวยเว้ยกองดอกกองชากะอันเดเรเล็ดตวยเบ้เล็ดเก่งเด้คูดีดามะเบ้มาเล็ดลั่นเด้ยอมมากองน่ะแล้วเสียยอมมากองได้หลูเลยเสียยอมกองเด้ไอ้ดามัดตาจะเสียยอมมากองหมู่แล้วหนีได้หลูดิไอ้ดาล่ะย่อนนี่ยอมกองไล่บ่เว้ยยอมเนี่ยเป็ดเสียยอมซ้ําเดกะแล้วซ้ํายอมกองมาเว้ยซีเดกะแล้วเสียยอมกองมาเว้ยบ่ายอมยอม กุนโดกุนชาซาซงกันย่อนนี่จ้ะมัดทันเอ้อซี้ยองกองนี่ป่าเลยถ้าอย่างบ่ดีนี้ก็เบี้ยอันเดเรแลกินเนี่ยเอ่ออกาก๋วยแลผิดเตซี้แลย่องเลยเอ้อล่ะก็ชื่อก็จาเก๋เด้โหเบี้ยแม่เสียรอพญาจีอมิ่งชื่อตัวเลยนี่เว้ยเนาะจ้ะมัดทันจ้ะ ไอ้เบี้ยยังแกอันเดรียแกเบี้ยอยู่ปีบิเสียเสียเนี่ยจะดีเบี้ยยี่โอดิเบี้ยยี่บูดิเบี้ยยี่ปลิ้นดิท่าเด็กก็ลูท้ายเด็กท้ายก็ไม่ท้ายอ่ะลูกเด็กก็เรียกไม่ท้ายอ่ะตั้งยังเนี่ยยังไม่ท้ายอ่ะตัวก็ตั้งยังก็เนี่ยท้ายอ่ะไหมสบวยบ่ปีดูบ่พยาเส้นบ่ดิโลเนี่ยท้ายอ่ะเลยที่เบี้ยยี่โอเบี้ยยี่ปลิ้นดิบ่มันตั้งยังเลยวัดดิเล็ดเดมท้ายอ่ะ ပြေးရီကိုတုံးနိုင်တယ်မျက်စိနာပါကြောင့်နားတယ်မျက်စိနာဖြစ်တယ်မျက်စင်ကကောင်းသွားတယ်နောက်နားကိနားပြီးရောနားလေအတွက်အဲ့ဒါဒီဝါခေါင်းနဲ့ဆွတ်ဆွတ်ပြီးတော့နားကြက်ကြက်ပေးပါလေချိုးကြားလေးတဲ့နားတွေကြတော့ခတ်ကြားကြားလေးဆွဲရှိရှိနဲ့ကြက်ပေးရမယ်ကြီးလာတယ်တဲ့လေးပြီးသားလူတွေပြန်ကြားတယ်လို့ဆိုတယ်နားကောင်းသွေးရိုးသွေးဆောင်ဖွတ်ဆူအောင်လားနားကောင်းပိတ်တဲ့ယောဂါတွေဝါခေါင်းနဲ့ဆ
ဒီလိုလဲဆေးရဲချင်းကြီးမှာစသည်ပျောက်သွားတယ်ဝင်ရွှေရှိတဲ့ယောဂပေးရီစောင့်နေတယ်အစာရင်ကင်းစားလေကြောင်းကင်းစားအသည်ကင်းစားပျောက်တယ်အမျိုးသမီးချို့ဖြစ်တတ်တဲ့သားမြကင်းစားသားရင်ကင်းစားလေးလည်းပျောက်တယ်ဦးကြာယောဂပျောက်တယ်တီဘီအဆုံနာပျောက်တယ်နှလုံးယောဂပျောက်တယ်အစာရင်လမ်းကြောင်းပိတ်တဲ့ယောဂဦးကြောင်းပိတ်တဲ့ယောဂဒါလေးလည်းကောင်းတယ်တဲ့ဦးသုံးပြယောဂနှစ်ပြယောဂဆိုတဲ့ဟာလ
sura yezan tata yola be. Elu tata yolo si yaga. Be yago sema biapian lire. Sende jata ani dema biapu. Be yo de chohari line kabido suni jari. Ho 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 buji torogo suni le. Suja. Eh, yeja. Sude sude hari hari buji suja. Lole sa. Au wajira suja.来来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 
ဒါလုံနိုင်သောနေပြနိုင်သောနေခုကဲစကားကအထာခေါ်တယ်အထာဆိုဒီမှာဘယေအတူတူရွတ်ကြရင်ဒူးတယ်ထိုးပုဂ္ဂိုလ်ရွတ်တော့ဘယေကထက်မြက်တယ်ဆိုဒီမှာအထာရှိသောပုဂ္ဂိုလ်ထက်မြက်တယ်ဆိုတယ်အထာဟူသောစကားဒီပါရမီဘဝနောက်ခံကိုပြောခြင်းဖြစ်တယ်ပါရမီဓာတ်ကရင့်တန်ပြီးသောပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့
say Sirena, Timid, Barbiga, Lulaudi, Jobe, Ubama, Bay, the go to Jenny, Yiga, Lolo Tadamo, Bugoye, Arnaze, a song at Dita Yawdit. Hey, Arnaze, so they are young, Joya Omen. Pony Bay, your target, Bay Dego, dig within a thorn target. Young Omeo Gava Ega, Dilay and Idioga. ပေးရတရားညညလုံးလို့သူကတိတ်ွေတခုဝဲထားပြီးတော့မနေ့တိုင်းသူ့ကစက်နဲ့ဖွင့်တယ်မနေ့တိုင်းဘုန်းကြီးရဲ့ဘေးဒီဖွင့်လို့နေဖွင့်ရင်ဖွင့်ရင်နားထောင်ရင်တနေ့တော့သူစိတ်ကူးရလာတယ်ဆရာတော်ကြီးရွတ်တဲ့ပေးထဲမှာအာနာသက်တွေပါတယ်အာနာသက်တွေရှိမရှိစမ်းကြည့်မယ်ဆိုပြီးတော့ပေးဒီကွေဖွင့်ထားတဲ့ကစက်ရှင်းနာဇပွဲပေါ်မှာပေးရေပလင်းတွေချထားတယ်ဒီပေးရေတွေကပေးရေတွေကတကယ်လို့ အာနာဇက်ရှိလို့ရှိရင်ဘေးရေပလင်းတွေထူးခြားလာရမယ်လို့ဘေးရေပလင်းတွေချထားပြီးတော့အပိတ်လဲဖွင့်ထားတယ်။သုံးရက်လောက်ကြာတော့တိတ်ွေဖွင့်လိုက်တာနဲ့တကားလဲဘေးရေပလင်းတွေဆူရပွက်ကြတယ်။တကိုးတက်တယ်တကိုးတက်တယ်အဲ့ဒီကစာသိရတယ်။ခုတော့ဘုန်းကြီးဘေးရေတိတ်ွေတွေကိုကဖုန်ကြီးကိုစားပေါ့လေ။ကိုဘွားတွေဖြစ်နေကြတယ်။ဖြစ်တဲ့ပါတော့က မြန်မာပြည်မှာတရေရွေ့ဒုရောက်ကကြီးအေးချမ်းသာရအောင်လုံဆောင်သွားကြတယ်ဆရာတော်ကြီးတွေဆက်ဆက်ရှိကြတယ်ကိုရကိုယွာကိုတာဝန်ပိုင်ကြရဆရာတော်ဒီသံဃာတော်ဒီတိုင်းပဲမြန်မာပြည်ကသာသနာထွန်းကားတော်တိုင်ပြီဖြစ်တော့သံဃာတော်များကဘေးအန္တရာယ်ကာကွယ်ကြတယ်ဘေးအန္တရာယ်ကာကွယ်ဖို့ရမြတ်စွာဘုရားရှင်လက်ထက်တော်ကပရိတရားတော်ကိုဟောကြားထားခဲ့တယ်ဒီပရိတရားတော်ကိုရဟန်းသံဃာတော်တွေကနှုတ်တက်ဆောင
Dala,
Tandi Beka Abarana, Tandi Bara Awensana,
Mada bidaza nekandaza da we rablekama. Tate sing de mesham ma bedli to dikhi. Wese di tolada karekani udakampa doaya ta dikhi. Tese na medamo nati eta medesa barmi. Wada break down neti down. Yada no berene na biandale kebi bani no. Later, Mariga Sandi Bumi and we at Tabara, Taubarawa, Zala Marekaso, Radi Damoa, Kanana Naza Mudanam, Bredan Dam Nama, he will make Duda Egantamayam, Bagawa, Tawati, and we are ready, Zeta Wene, Anata Benigaza Arami, Tatarako, Bagawa, Beku, Aman Dedi, Begordi, Baran Dedi, Debeku, Bagawa, Dobisa, Toto, Bagawa, Yedada was a Buddha, Bogan, Bakeaway. Deva Dura Denga Modumba Bulo Hodi Tago Bekwe Dego Diva Namindo Dewe Tawarene Amande Di Sase Marita Divana Denga Mag Danawa Ubezea Bayanwa Samita Dawa Lo Mandova Mamiwa Dadme the Medzega Unogiata Mama Yodzega Unogiatam Yambo the Dibianwa Samita Dawa Lo Mandova Dovie the D. No, see me to say, Gaun Logiata. Tap Zavli that he was Raza that is a Gaun Logiata. Zavli that he was, he was Raza that is a Gaun Logiata. Yambo the Dibia was Samila Dama Lomandova, though we the D. No, see, Zavli that he was Raza that is a Gaun Logiata. A Tap Waruna that he was Raza that is a Gaun Logiata. Waruna that he was, he was Raza that is a Gaun Logiata. Yambo the deep Yawa Samita Dawa Lomandova Dov ye the deep. No se waruna da dewa raza that zegam logiata. Ta ita nata dewa raza that zegam logiata. Ita nata hiwa dewa raza that zegam logiata. Yambo the deep Yawa Samita Dawa Lomandova Dov ye the deep. Danko bana bekawe the gazawa dewa namina that zegam logiata. Zabli dawa, diwa raza that the gang logi at down. Uruna dawa, diwa raza that the gang logi at down. Ida nadawa, diwa raza that the gang logi at down. Yambo de diviawa, samita dawa, lo mandova. Dobi eta be no be eta. Tangeza he do the go you bekoe, diwa namindo. Awida rago, awida dodo, awida moho. Piru Sami Udaradi Plaji di Insako Beku Rami Sase Domagan Beku Arenyag Danawa Roka Mulag Danawa Tonyagarag Danawa Ubezea Piyanwa Samida Dawa Lomandova Mami Wadadame Dame No Dareyata Idi Bido Bagawa Handama Dambudo Weza Salana Dambano Dugado Loka Widu No Doro, Buri Dadma Daradi, Tatadiwam no Danam, Bodovaga Wadi. Mama, you are Bekawe, no Daradam. Yambo the Dibiawa, Samida Dama, Lomandova, Dovie the Dib. No, Sima, no Darea Data, Dama, no Dareata. Doka do, Bagua, Taramo, Tande Tico, Agaligo, Ehi Badigo, Obanego, Besadam, wait up when you hit it. Dama, you are Bekawe, no Daradam. Yambo the Dibianwa, Sami Dadawa, Lomandova, Dovie the Di. No, see, Tama, no, the Reata, Tadanga, no, the Reata. Dov di Bano, Bagua, Dodavaga, Dango. Usuri Bano, Bagua, Dodavaga, Dango. Nyayab di Bano, Bagua, Dodavaga, Dango. Tamisi di Bano, Bagua, Dodavaga, Dango. Yadiran Sadari, Burida, Yuhani, Taburida, Bogla. Eta Bhagawa Do Dawaga Dango Ahu Neyo Pahu Neyo Dekhi Neyo Ezali Karaniyo Anudaram Punya Kedang Loka Tadi Sangayyo Bekwe Nudara Dang Yambu Dedi Biyanwa Samila Dama Lo Mando Vado Vye Dedi Tangeza Hedu Tatayito Yi Bekwe Randama Dambudo Vida Rago Vida Dodo Vida Moho Abiru Asambi Anodara di Apala yi di ira mo sa bagwa ira wadwa na duwado. Atabara ida do sa data. Arenye roka mule wa donya gare wa bikwa. Anodare ya tatambo dambi andu maga no diya.
Nwase Bhutan Dariya Ta Loka Zetan Narasabhan Thadman Dariya Ta Nyanikan Dure Ditan Nwase Daman Dariya Ta Nyanikan Dure Ditan Atatangan Dariya Ta Bonyakya Dan Notaram Ewan Bhutan Daran Danan Damandangin Sa Bekhova Piyanwa Samita Dawa Loman Dova Tona Hedali Tsega Paritan Neti Dam Abdanehi Natada Sadhane Daru Damandi Amno de Sani Dragi Bita Kahi, Pretana Saladana, Ahindaya Dagodia, Yane de Mahaviro, Pretan Damna Mahi, Vibadita San, Matu Seku Mandata, Diri Medo, Digita Bisa Namatu, Zavabuda, Nukampino, Vidavuta San Matu, Nalakata, Dabadino, Namatu Kagutanda, Mara Dina, Madino, Kona Gavanata, Namatu, Yamanata, Widi Medo, Kadavata Namatu Weba Moda Zabri, Yangi Rada Namatu, Teja Bota Diri Mato, Yoyi Mandamante, the Izabado Kamlu Danam. Yezabi Nebuda Logiata, Wuda, Wibadi Don Dezana, Abidu Nadam Handa, Wida, Tarada, Hidandewa, No Danam, Yanama Dandi, Gordama, Weza Serena Dampanam Handa, Wida, Tarada. It is in your south, Namboda, Nega, the Tagodio, Tabi Boda, the Ma, the Ma, Tabi Boda, Mahediga, Tabi Tada, Blue Beda, with the Sedu Bagada, Tabi Devri Zanandi, Adwantana, Motamam, Via Nadan Narandi, Devri Dadui, Tarada, the Master Gambodandi, Logi Abdi, Wadiam, Upendam Boda, the Maita, Radahi, Nayaga, Badainda Lekanu Beda Dida Nubizanadara Piyama Bavaya Tubava Dabi De Muni Kumsara Bhuda Dabi Nuno Ede Dabi Kina Dawazina Mahabhava Mahateza Mahabhinya Mabala Mahakaruni Gadira Dabi Tana Dukhavan Diba Nata Bletasa Tana Lena Sabanina Kadibandu Maheda Dadana Sahide Dino Tadivakata Logata Tavi Di Parayana Tidaham Dirata Bari Vondami Purita Dami Vasatamana Ta Siva Vondami Tita Thakate Tayani Adane Thane Gamane Sabi Tavara Saradukhena Rekhandu Bouda Tandi Karadu Vom Dehi Dung Rekhito Tando Bouda Tava Bhehisa Tava Roga Vini Moudo Tava Tanda Bavasito Tava Viram Dekando Nevu dosa duombawa. Dedan de sena dilena. Kandi meda belena sa. Devi amenu rekandu. Arogena dukena sa. Burati madame. Dedavage dandi buddha mahediga. Devi amenu rekandu. Arogena dukena sa. Dekina the main. Dedavage dandi. Deva mahediga. Devi amenu rekandu. Arogena dukena sa. Bessima, the main Dizavage, Dandin Haga, Mediga, Devi Amenu Rekandu Aroge Nadukinasa. Udara, the main Dizavage, Dandi Yaka, Mediga, Devi Amenu Rekandu Aroge Nadukinasa. Purati Mena, Tadarato, Tekinena, Wurung Lago, Bessimena, Wurubeko, Kuwiro, Udaran Dizan, Sadaro, Demaraza. Loga Bala Yada Dino Devi Amenu Rekandu Aroge Nadukinasa Aga Tatasa Bumata Dewa Naga Mediga Devi Amenu Rekandu Aroge Nadukinasa Edi Mandosa Yedewa Watanda Ida Tadene Devi Amenu Rekandu Aroge Nadukinasa Tabi Dio Wiwazandu Dogoroga Winadadu Mahade Bon Dondaraya Duki Diga Yugo Bawa Abhivadana dileta nezao damsa yino Saddaro dama wadhandi ayu wano dukhamla Aranadi yadok dhane ti dam Paraydam yamanandata nidena thana dhavana Udagambi wina de di dava mewa pradiyam Totina gaba udana yin sadhare di denkane Thera dengule malata loka na thena bhadida Kavtaye mahadeza pradiyam dam namahe Ya do ham bagini ariya ya zadi ya zado navi zanami tin sisa bana jivita woro beda
ဒေနာဒေစေနာဒုတိတေဟောတုဒုတိဂဗ္ဗတအင်္ဂုလိမာလာဒုတ်တံနေတိတံသံသရေသံသရံတာနန္ဒဘဒုက္ခဝိနာသနေတတ္တဝေစာဘုဇင်ကေမာရာဒေနာပမတေနေဘုဇိတဝါယေစီမေတတ္တာဒီဘဝမုဒ္ဒဂုတ္တမအာဇာတိမဇရာဗျာဒိန်အမတန်နေဗျံကတာဧဝမာတိကုနုပေတံနေကကုနာသင်္ကံ ဩဇတိသာအိမမန္တံဘူဇင်ငိသဗနာမဟေဘူဇင်ဝောတတိသင်္ခါတော်ဓမ္မနာဝိဇယောတတ္ထဝိရိယံပိတိပတ္တတိဘူဇင်ငါသတ္ထပရေသမာဓုပက္ခဘူဇင်ငါသတ္တေတေသဗ္ဗတ္တိနာမုနိနာသမာတ္ထခါတာဘာဝိတာဘာဝလိကတံသံဝတံလီပညာယနိဗ္ဗာန်ယသဘောတရားဣနာသစ္စာဝေဇေနာသတိတေဟောတုသဗ္ဗရာ ဗဟိနာဒေသအာဝရာဒေနနံပိမေတိနံမေဃာတာကိလေသာဝပတ္တနုပတ္တိဓမ္မတံဣတေနသစ္စာဝေဇေနသတိတေဟောတုသဗ္ဗရာဘူဇင်ငါသုတ်တံနေတိတံယန္တုနိမိတံဝမင်္ဂလင်းစယောသမနာပောတကုဏတတ္တောဘာဘေကောတုတုပိနအကန္တံဗုဒ္ဓ ानु ဘာဝေနဝိနသမင်တုယန္တုနိမိတံဝမင်္ဂလင်းစယောသမနာပောတကုဏတတ္တော Yanoni Maitan, Wamilin Sa, Yosamna, Botakuna Tatado, Babego, Dubina Agandan, Danga, Nuba, Wina, Wina, Damindu, Tabi, Dio, Wuzandu, Togoroko, Wina, the Du, Made, Bondon Daraya, Tuki Diga, Yugoboa, Biwa, not delay that. Nathan Udamza, you know, Sadaro, are you not to come la? Toga, Badasa, Nidoka, Bea, Badasa, Nebea, Doga Badasani, Doga Hondu, the baby Banino, Itawadasa, Ame, Damadan, Bonya, Damadan, the Vidiva, Numadan, Udava, Dambadi, the Dia, Tanandaran, Uda Daya, Dilare, Kandu, Dabra, Pawana, Virada, Hondu, Gesandu, Deva Dagada, Dabe, Boda, Bala, Bada, Beseva Nesa, Yambalang, Aranda Nesa, Dizzy, Nara Kamalang, Zavado, Yangesi way down, Iranwa, Hurawa, the Geduwa, Yaledan, Abanidan, Nanodama, Adida, Tagadena, Idai Bodhi, Redan Abdina, Edena, the Sena, Dudi Hotu. Yangesi way down, Iranwa, Hurawa, the Geduwa, Yaledan, Abanidan, Nanodama, Adida, Tagadena, Idami, Dame, Redan Abdina, Edena, the Sena, Dudi Hotu. Yangesi waitan, Idanwa, Hurama, the Geduwa, Yang, Ledanam, Benidana, Nodama, Adi Tatagrina, Idam, Izange, Ledanam, Edena, the Sena, do the Hodu, Pawadu, Daba, Mengla, Rekandu, Daba, Devada, Daba, Boda, Nuba, Wena, the Raduki, Wondu, De, Pawadu, Daba, Mengla, Rekandu, Daba, Devada, Daba, Dama, Nuba, Wena, the Raduki, Wondu, De, Pawadu daba mela rekandu daba divada, daba danga nuba wina dra duki bundu de, maha karu niko nado hidaya daba baninam, buredua barmi daba bado damodi mudama, idena desa wazina dulde hodu dabada, zeando bodia mule, lejana nandi wodeno iwa miwa zeo hodu, zeadu zea mingle, Abarazida Banlinge Dide Budu Bogle Bidege Yaba Bodana Ega Bado Bamodadi Dune Kadan Du Mingalan Duba Badan Dodi Dan Dugano Dumodo Sadre Dalma Saridu Breginan Gaya Gama Wasagmam Breginan Breginam No Gama Benidi De Bregine Breginani Gadoana Lavanda De Bregine E adala da dukida, wurola boda, dadane. Aroga dukida, hota, dada be in ya divi. De adala da dukida, wurola boda, dadane. Aroga dukida, hota, dada be in ya divi. De adala da dukida, wurola boda, dadane. Aroga dukida, hota, dada be in ya divi. Bogana do down lady down. तो भगवा इदी भी अरहां अरहां उड़ा तो भगवा अरहां डां दरनांगे सामी अरहां डां दीरा दा नमामी बचमो वजीरा बागारो तो भगवा इदी भी अरहां तो भगवा इदी भी दामा दंबुडो दामा दंबुडो उड़ा तो भगवा
Tamadam Bodan, Daranang Sami, Tamadam Bodan, Bira Danamami, Dudio, Zira Bagaro, Togwa, EDB, Tamadam Bodo, Togwa, EDB, Weza, Serena, Dambano, Weza, Serena, Dambano, Wada, Dobagua, Weza, Serena, Dambanang, Daranang Sami, Weza, Serena, Dambanang, Dira Danamami, Tadio Zira Bagaro Dogwa EDB Weza Serena Dambano Dobagua EDB Dugado Dugado Wada Dobagua Dugadang Daranang Sami Dugadang Dira Danamami Saduto Zira Bagaro Dobagua EDB Dugado Dobagua EDB Loga Widu Loga Widu Wada Dobagua Loga Widu Daranang Sami Loga widow, dira than a mami, pesamo, zira bagaro, dova, idibi, loga widow, dova, idibi, and no daro, buddhi, that ma, dareti, and no daro, buddhi, that ma, dareti, wada, dova goa, and no daram, buddhi, that ma, dareting, that a nangisami, and no daram, buddhi, that ma, dareting, dira than a mami, satamo, zira bagaro, dova, idibi, and no daro, buddhi, that ma, dareti, Dwabhagwa idibi tathariwam naudhanam, tathariwam naudhanam wada dwabhagwa. Tathariwam naudhanam dharanam gisami, tathariwam naudhanam dhiradhanamami. Saddamo zira bhagaro dwabhagwa idibi tathariwam naudhanam. Dwabhagwa idibi bhodo bhodo wada dwabhagwa. Bhodan dharanam gisami, bhodan dhiradhanamami, athamo zira bhagaro. Dova EDB Bodo, Dovagua EDB Bagawa, Bagawa Wada Dovagua, Bagun down Daranangasami, Bagun down Dira Danamami, Noamo Zira Bagaro, Dovagua EDB Bagawa, Dovagua EDB Loga Widu Wada Dovagua, Loga Widu Daranangasami, Loga Widu Dira Danamami, Besamo Zira Bagaro, Dovagua EDB Loga Widu, Dogwa idibi dugado wada dwabagwa dugadang daranangasami dugadang dira danamami sadouto zira bagaro dogwa idibi dugado dogwa idibi nudaro purida dma dareti nudaro purida dma dareti wada dwabagwa nudaram purida dma dareti daranangasami nudaram purida dma dareti Tira dan mami satmo zira bagaro, dova divi, and no doro burida dma, dareti, dova divi, dugado wada, dova gua, dugadang daranangasami, dugadang dira dan mami, saluto zira bagaro, dova idibi dugado, dova divi, tatadiwa, no dana, tatadiwa, mano dana wada, dova gua, tataran diwa, no dana, daranangasami, Tataran divam no dana, dira dan mami. Tatamo zira bagaro, dova, tatadivam no danam. Dovadi dama dambo do, wada, dova, dama dambo dan, daranangasami. Dama dambo dan, dira dan mami. Dudio zira bagaro, dova, divi dama dambo do. Dovadi bodo wada, dova, bodan, daranangasami. Bodan, dira dan mami. Tamo zira bagaro, dova, divi bodo. Dwabhagwa idibi arahan arahan wada dwabhagwa arahan dan daranangasami arahan dan dira danamami patamo zira bhagaro dwabhagwa idibi arahan dwabhagwa di bhagwa bhagwa wada dwabhagwa bhagwan dan daranangasami bhagwan dan dira danamami namo zira bhagaro dwabhagwa idibi bhagwa I parik dya dwago yupaya dwaku dwakamu yepo bhaga gulagao ญาสวาพยาศีกุณโณกุญชาโกยุพพะตระเสยะตะกุโสกัมมุยะโพภากะโกละกังโตซาวนะตองซาวนะญูซาวนะยูอาซาวนะยุกะโซบุมะโซอากาตะโซเยซาวนะเยซาวนะสาธุนาโรซาวนะตะมุฏฐิยาซาวนะวะลาหะกะนะปิสุนะสะดุโลกะปาละนะสะจาภิมะอตุรายะมา นกากะลงกุมังยะไขเวสาซอยิตะวะดีมาสะปิ่วยะ
Chanda Jadi Pija Pazi Gondo. Gondo Concha Sura. Gondo Degu. Concha Yeda Kedu. A Bianna. Season Tata. Shisiano, you do any. D Gondo Concha will beg Aga Savio. Tinja Boba Lan. ဝန်တာနုခေတွင်ကနံမဲကျော်ကြတော့ဘေးမဲ့ဆရာတော်ဖျားကြီးဘေးမဲ့ဆရာတော်ဖျားကြီးငယ်ရွယ်စဉ်စာတင်သားဘဝတုန်းကသူရဲ့ရှေ့အဆက်ဆက်ဆရာတော်ဖျားကြီးထံကရခဲ့တော့နေဖြစ်တယ်သူဆုံးခါနေတော့ဆုံးလောင်းနေတဲ့တက္ကမကြီးကစကားဆက်မိလို့မောင်မစင်းရဲ့ဈေးရောက်ရတာလည်းမကောင်းဘူး ยอมอาชายาได้ไม่ก้าวมาเจยองกองได้หนีเลยเหมือนสิเบิกแก่ซ้ํามาหลุตองดอเบิ้มแม่เสียรอพญาจี้เนี่ยอล้องเลียผิดเตอู้เซ็งก็ตะกมาจี้หนีรอสิเตตะกมาจี้ยั่วสู่หน่ายมาล่ะหลุอ้อมมะลีหนีรอเป้ซ้ํามาพญาตะเป็ดดอมมาเจยองไม่ก้าวหลุอละกาถ่ายเนี่ยซะอะเปี้ยนตองปี้ดิเยเป้ซ้ํามาตะบี้รอเอ้อล่ะย่อนี่มาบ่หลุสอเด ดาเนี่ยอู้เซ็งก็บลาซาวอยู่တော့အဲ့ဒါရေးပေးခဲ့တာအဲ့ဒါရေးပေးရင်ဆိုင်းဝါထိုင်ပြီးတော့အဲ့ဒီဂုံတော်ဂုံချာကိုသူကဖတ်တာဖတ်ရင်ဖတ်ရင်နဲ့နေပြီးတော့တနေ့တခြားသိရတာဒါဈေးရောက်လို့ကောင်းတယ်လေရောင်းတာတော့ပစ္စည်းကတော့မထူးပါဘူးဒီဂါထာရွတ်တာပဲသူထူးတယ်နောက်တော့ဓကမာကြီးဈေးရောက်လို့ကောင်းပြီလားလို့မလေးကောင်းချာမောင်ဈေးရဲ့ကျေးဇူးတင်လိုက်တာဒါနဲ့တဖြည်းဖြည်းတနေ့တခြားနဲ
ကျွန်တော်လည်းပါတယ်စီဆန်းစားပါတယ်သူတန်းနေမြန်ရောက်လာစားကုန်စားကုန်စွာကဘယ်ရမျိုးဆိုမရောက်ရတယ်လို့မရှိဘူးအဲ့ဒါရောင်းရမတတပြည့်ပြည့်နဲ့နေပဲကြီးပါလာတော့သူရဲ့ဆွေးရမျိုးတွေကအမရပူရံမျိုးတောင်းတမန်တစ်ဖက်မှာရှိကြတယ်ဆွေးမျိုးတွေကလာလာငွေကြီးတော့သူကလည်းပေါ်လာလေးတွေချင်းငါချင်းငါပြီးတော့တခါတည်းရူသွားတဲ့ငွေကတော်တော်ကြာသေးတယ်မပေးတော့သူကလိုက်တောင်းလာတယ်တနေ့တော့ခါ အမရပူရံမျိုးတစ်ဖက်တောင်းသမန်ဘက်ကဆွေမျိုးများထံကငွေကျွေးတောက်မှုတော့ပြန်လာခဲ့တယ်ပြန်လာခဲ့တော့ထိုးစင်းကငွေကတင်္ဃာကြီးတယ်တင်္ဃာကြီးတွေကအဝတ်နဲ့ထုတ်ပြီးတော့ခေါင်းပေါ်ယူရပြန်လာတယ်အတောက်သမားကြီးရထုတ်ကြီးတွေကဒီနေ့တော့ဟိုအတော်ကြီးသူတို့ကခေါ်တော့ဒီအတော်ကြီးကဈေးရောက်နေတဲ့လူချမ်းသာမကြီးသူ့အပြန်ဝေရုတ်ကြီးနဲ့ပြန်လာမှာ ဒီကဘာကရာတိုက်နန်းကဘာကရာတိုက်ဆိုတော့ကရှေးကသာသနာပိုင်းဘာကရာဆရာတော်ကြီးသတင်းသုံးသွားတော့တိုက်ကြီးကနောက်ပိုင်းကျတော့တိုက်ကြီးပဲအခွန်မကြံတော့လူမရှိတော့ဘူးအတွင်းထဲကကြောင်းမရှိဘူးဘေးကဝန်တရားကြီးရှိတယ်အဲ့ဒီနားမှာစောက်ချုံနေရှိတယ်မိုးနံပင်နေရှိတယ်တောထနေတယ်လူမရှိဘူးအဲ့ဒီနန်းကနေစီဆောင်လို့ရှိရင်ဒီတော်ကြီးညံ့နေမိုးချုံမှာစီလူရအောင်ဆိုအကြံနဲ့စောက်နေကြတယ်တော်ကြီးကသူတယောက်
ตัวบัวอีดีบีอรหันอรหันดาตัวบกัวอรหันดังตระนังเกสามีอรหันดังดีราดานมามีปฐมวิธีราบากาโรตัวบัดยันนี่ตัวเบซ่าละกามนี่ดีกงดอกกงชายยนนี่อาจินดีตัวพอเกนปิโอนี่ตัวยันยอดลาดอกตัวตมะจีเดียกอดอจีลาเรกังเวรุจีสีลุเมลุจังสีบิโรกัลลังลังกะโมนังจงจีเดียาเรกะสร้างบุตรจีนี่จาโรตัวก็ยอนตัว อดอจีเตี่ยวแท้หมอดอกตู้นอกก็เลยตะหน่าท่านละเดบลิดเตี่ยวชื่อก็เลยบลิดเตี่ยวอ่แม่มันตั้วไม่ตั้วลงเนี่ยตั้วลงเนี่ยอึดขันยาเลยมั้ยดีไม่มาจีอ่ะไม่ญานผู้ตู้อ่ะบลิดดิกูขอลาแกตากว่าโดก็ส่งนี่มาตีหลุนี่มาซะปิ๊ดตู้บ้งปิ๊ดนี่จ๋าดิอดอจีไอ้ดินี่ก็เลยลွတ်ดอตั้วดิตู้บดุมาพ้านลงไม่ยาเลยอะมันก็โทอดอจีอ่ะบดุมาผ่องบ่าวตู้เดี่ยวแท้ลาแกตาเอ้อล่ะ ยังดูก็อ่ะส่งชอบดีเมียดิตุ๊บาดูแล้วอ่ะส่งมาป่าวตู้อ่ะส่งกับกุนอกกุนชายกขึ้นละเอ้เบี้ยอันตรายแลเกินดิตะคาก็อาหาสีเตี่ยวเนี่ยตื้อแกดิโมกุ่มมาต้อโบตะบงนี่ก็พังขันยาได้หลูเลี่ยวพังขันยาได้ตู่แลเตี่ยวป่าซะดิตะเปียต้อยอกก็ตะเนียซั่วขอตั้วไปแล้วตู่ดอตะคูแล้วติบิมาฉีท่าฉีท่าไปแล้วงาดอตัดเป็ดตัดดอมมาเทยงาแห่โหหลูต้อยอกดอเบลูจะเต็มดิงาแห่ลาดอมมาเบลูตู่ก็เลยจ้าวๆย่องๆเลย
Do Dadimia, Madimia, Gono Gonchava, Yobronid. Do Lamajana, you hold the Velu Pier de Lamadu, the Nadan Domajadi Wool. The Bonga Tugo Velu, see Malelo, Tave, Jao Yon, the Gono Gonchavi, the Yonid. Majagan, Gonzon Pier de Luga, the Naji Tamido Lari, Naji Tamido, Toto, Mentuaro Sora, to cheat her that Joji Chibido Lolli, Chibido Lolli, Ered, Eda Duya led to him, Gono Gonchaga. Under a lotte, be like in the Kudi Damia, be malle lotte. Young Magonda leg, Zayam Magonda Lule, Zayam Gong, Eda Mataja, Zayam Magamudo, neither Luli, Eda Yoni, Young Gong Labour, Young in the Bessie Young, Sunday Galas and Young Gong Mare, see the Galas, Young Gong Mare, Ba Yong Yong, Gondo Gonchaza, Zunga Yoni, Mata, Eda Zayam Gongi Bale. Tayamo, the nigger be under a leg in the Gagwe lepset. เอเลยังเอรากะชีกะจาเกเดโอเบ้มะเสียรอพยาจีอเม็งชีตวาเดนี่เวเนาะจำมาตะจ้ะอ่าบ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 
Yame, Savuevo, Bidovo, or Payazimbo, Dilonia Tayale. He be you, be you, Blendigo, Mazambian, what you let them tie out. Be you go so nine, the missing a bajo, not the missing a piece of missing console. Now, Naga, Napi, you, Nali, to Eladi, Wagon, the sister of the Night, Jack, be valid. So, Yali, the Nadi Jalo, Kaja Jali, Swashishin, Japiam, Ila, Lede, Lebi, the Ludi, Pian Jalle, Luxori. Nagon, do you, do you, Pussu, Ona, Nagon, be the Yogali, Wagoness of the Shushu, be at a Kongari. Go up here, the Apu, be a Jay Kelly, the Chopoila, La Biajari. Being against a yoga, the Pim Puddin is Luhaji. Eradi, Wagoness of the Toto be that you don't leave an eye in the Piau. You will say it's an Ijama, that is Piauzwali. When we see the yoga, pay ye song. A sign against our legion against our deck against our yoga. And you to me to Pieta, the Tamia against our dying against our little Pioke. Uja yoga, Pioke. TV is so now Pioke. Nalong yoga, Pioke. A sign Lanjong beat the yoga, Ujong beat the yoga, Nalila count headed. Zombie yoga, Nab yoga, so they are little Pioke as a matter. Pay ye don't look. Your dwalika, poor boy beard. Poor boy is right, ye don't tata yola. Hello, Tata Yolozi and Daga. Pay Yago, some of your pianist, send a jata, and leave them a bibu. Pay you would show her this line capital, soon is yet. Who buji to logo soon it. Suja. Eh, yeah. Suda, Suda, Holly buji, Suda. Lolita, how would you do it? Line again, Suda, Suda. ยายเจ้าก็ครับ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 
ဒီမှာအထာရှိသောပုဂ္ဂိုလ်တို့ချက်မြတ်တဲ့ဆိုရင်အထာဟူသောဇာတိပါရမီဘဝနောက်ခံကိုပြောခြင်းဖြစ်တယ်ပါရမီဓာတ်ကရင့်တံပြီးသောပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့စိတ်စိရနာချက်မြတ်တယ်ပါရမီကလုံလောက်တယ်အကျိုးပေးတယ်ဥပမာဘယ်ရည်တကိုးထက်ခြင်းတွေရေကလုံလုံထက်တာမဟုတ်ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အာနာစေအစွမ်းကဒီထက်ရောက်နေတာအဲဒီအာနာစေဆိုတဲ့အကြောင်းပြောရအောင်မယ် ဘုန်းကြီးပေရိယထားတဲ့ပရိတ်တွေကိုတိတ်ွေတွေနဲ့သွင်းထားကြတယ်။ရန်ကုန်မြို့ကဘာအေးကတိလာရင်ကြီးတယောက်ကပရိတ်တရားဂျင်ညိုလုံးလို့သူကတိတ်ွေတခုဝယ်ထားပြီးတော့မနေ့တိုင်းသူ့ကစက်နဲ့ဖွင့်တယ်။မနေ့တိုင်းဘုန်းကြီးကပရိတ်တွေဖွင့်လို့နေတယ်။ဖွင့်ရင်ဖွင့်ရင်နားထောင်ရင်တနေ့တော့သူစိတ်ကူးရလာတယ်။ဆရာတော်ကြီးရွတ်တဲ့ပရိတ်ထဲမှာအာနာဇက်တွေပါတယ်။
อานาเสดิชื่อไม่ชื่อสร้างจิไม่สุบิรบะยี่ติกวยพ่นท่าได้กระเสเสนาสะเวบ่มาบะยี่ยี่บะเล่นนี่ฉะท่าดิอีบะยี่เลยบะยี่เลยอ่ะตะเกวอานาเสชื่อโลชิงบะยี่ยี่บะเล่นนี่ทูฉะลายะแม้ลุบะยี่ยี่บะเล่นนี่ฉะท่าพี่รอบะเป้ยแล้วพ่นท่าดิโตยะหลอกจาတော့ติกวยพ่นไล่ท่าเนี่ยตะกาเนี่ยบะยี่ยี่บะเล่นนี่สู่ยะปั่วจาดะโกดะโกดะ ဒီကစာသိကြတယ်ခုတော့ဘုန်းကြီးဘယ်တက်ွေတွေကိုကဘုန်းကြီးကိုစားပေါ့လေကိုဘွားတွေဖြစ်နေကြတယ်ရှင်းပါတော့ကမြန်မာပြည်မှာတရေရွေလူတော့ကကြီးအေးချမ်းသာရအောင်လုံးဆောင်သွားကြတော့ဆရာတော်ကြီးတွေဆက်ဆက်ရှိကြကိုရကိုယွာကိုတာဝန်ပိုင်းကြရဆရာတော်တွေသံဃာတော်တွေတိုင်းပဲ ญาติพี่ก็ศาสนาท่องก็ต้านพี่เพชรตังฆาโรเมียก็เบี้ยอันตะเลกากวยจักเตียอันตะเลกากวยผู้อย่าญาติสวพยาชินเล็ดๆดอกก็ปริติยาโรก็จักถาแก่อีปริติยาโรผู้ยังตังฆาโรนี่ก็หนุ่ยเตส่งยัดลูตะกาเนี่ยก็ส่งยัดลูเมียก็ได้คู่หาคนยกผัดจักโดยรอยังตังฆาโรด้วยยกผัดเสร็จเจ้งก็ผู้วิปี้หยอดติตูรอบ้านโลยิหนุ่ยเนี่ย အာကရမထသောစကားဒီအာရစရှိတကောကြီးတယ်ချက်မြက်တယ်အန္တရာယ်ကိုကာကွယ်နေတယ်လို့လူများယုံကြည်ကြတယ်ယုံကြည်တဲ့အကျိုင်းနဲ့ဟုတ်လည်းဟုတ်ပါတယ်ရှင်းကရှင်းရှားခဲ့တာလည်းဒီဆရာတော်ဘုရားကြီးကပို့ရထင်ကြတယ်ထိုးခဲ့ထိုးခါတော့ကလူလောကယောဂကြီးဖြစ်ကြတယ်ကာလဝါယောဂပလိယောဂကွက်ကြည်ကြပြီးတော့သူတည်တဲ့ယောဂကြီး ไอ้นี่မျိုးကအထူးခြားဆုံးသောယောဂကြီးညမပြီးမှာအကြီးကြီးအထက်ထက်ဖြစ်ခဲ့ဘူးဒီကညသံဃာတော်ကြီးပြစ်ပြီးတော့ပြေးနာကြတယ်ဇာတိဆရာတော်ဘုရားကြီးကိုအထူးတည်းပြင့်ကြတယ်ဇာတိဆရာတော်ဘုရားကြီးကပင်တိုင်းပင်တိုင်းကရုဏာရှိထားပြီးတော့ကြွတယ်ဘေးရွတ်တော်မူတယ်တချို့နေရာပြေးရမရဘူးဒီလူတွေဝင်တယ်ပိတ်တာကြီးဝင်တယ်ဘုရော แกเมียนเนี่ยญาติเสียรพระญาติก็ปัปปะตะนิยะกมวาโหสีเต็มพี่แล้วอะไรยุบปะเสร็จเสร็จแกปัปปะตะนิยะกมวาเนี่ยเต็มทุกข์แก่ดูดินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา ตุนาตุเมปาติตัมโกวัมโกอิมังอารามังตะทานังพุทธานังอันตรายิกะติวิทานังตะบาเวราติทานังตะบาเวราภิตวะตัง อนุภาเวนะอันตรายิกังปริตังทานังเลนังปรายณังกริยาอิมะตะเมอารามิวะทะตังปะยะวินาทายะตัปปะปริเตยะโมทนายะตัปปะภาตุวิหารายะเตตาญัตติ นาตุเมปาลีตัมโกตัมโกอิมังอารามังตะทานังพุทธานังอันตรายิกะติวิทานังตะบาเวราติทานังตะบาเวราภิปวะตังอนุภาเวนะ อันตรายิกังปริตังทานังเลนังปรายณังกโรติอิมะตะเมอารามิวะสะตังปะยะวุฬาสายะตัปปะปริเตยะวะโรติยายะอาตุยารายะยะตายะตมะโตขัมมะติ อิมาตะอารามะตะตานังพุทธานังอนุภาเวนะ
Andraikata, Paritata, Tanata, Lenata, Parayanata, Karana, Bodhunata, Yadane, Kamati, Bodhadeya, Dutiyami, Itama, Tangudami, Tunatu, Mepande, Namgo, Namgo, Imam, Aramam, Tadanam, Bhutanam, Andraika, Sividanam, Tabawera, Zidanam, Tabawera, Bibawada, Anubawera, Andraika, Paredam, Tanam, Lenam, Parayanam, Krohi, Imadame, Arame, Vatam, Maya Vidataya, Saba Paredaya, Vidodaya, Adu Yaraya, Yada Yamato, Kamati, Imada, Aramada, Tadana, Bhutana, Alubhavena, Andraikata, Paritava, Tanava, Lenava, Parayanata, Karana, Bodhunata, Yadane, Kamati, Bodhaveya, Katum, Abhidhita, Matam, Bodhavi, Unatu, Mepane, Namgo, Namgo, Imam, Aramam, Tatanam, Bhutanam, Andraika, Jividanam, Tatavira, Siddhanam, Tatavira, Vibhavanam, Anubhavena, Andraika, Paritanam, Tanam, Lenam, Parayanam, Karohi, Imadame, Arame, Vatatam, Maya Vinataya, Saba Vridya Unodaya, Adu Yaraya, Yada Yadamato, Kamati, Imada Aramada, Satanam, Bhutuana, Adu Bhavena, Andrai Gata, Paritasla, Tanasla, Lilasla, Parayanasla, Karanam, Bodo Nata, Yadane Kamati, Bodhadeya, Kato, Sambhina, Ayam Harato, Tadanam, Bhukhyana, Anubhavena, Andrai Go, Prita, Tano, Lahino, Parayana, Kamati, Langata Tadamato Ni Vahidam Dariyami Kato Samgina Yam Haramo Tadanam Bhujanam Anubhavena Anandrayiko Parito Tano Leno Parayano Kamati Sangata Tadamato Ni Iwa Vedam Dariyami Kato Angina Yam Laramo Tadana Mukhana Anubhavena Anandrayiko Parito Tano Leno Parayano Kamati Sangata Tadamato Ni